Kannski friður ástand sem myndast þegar fólk finnur fyrir því að það hafi raunhæfa valkosti. Enginn yfirgefur heimkynni sín, heimili, búslóð, fjölskyldu, æskuslóðir, nema akkurat þegar valmöguleikarnir eru engir. Í raun og veru þá held ég að mannskepnan sé ekki endilega í leit að hamingju. Það sem við erum að leita að er friður. Og friður er að vera með enga fallbyssu og byssu, engin vondkallar, ekki stríð. Ég held að við sem að höfum alist upp í Evrópu á síðustu 70 árum teljum að friður sé kannski of sjálfgefin og síðan kannski líka ófriður sé of sjálfgefin þar sem hann á sér stað í heiminum. Forsenda friðar er að allir fá að njóta sín og blómstra óháð kyni, útliti, uppruna eða öðru. Að vera góður við hvor aðra. Þannig að allir leysa vandamálin og allt verður hlýtt og gott. Að stafa ekki ógn á öðru fólki. Það er friður. Frjálsheimur, friðsamlegur heimur, er heimur þar sem lítil ríki stendur ekki ógn af neinum, eru frjáls og blómstra. Stundum er friður þegar maður vill vera einn og þegar maður er stundum saman. Friður byggir á sátt og sátt byggir á sanngirni. Það er ekki gott að hafa stríð. Við eigum að vera góð hvort við annað, það er bara þannig. Og það skiptir engu máli hvort við erum strákar eða stelpur eða hvernig húðin okkar er á litinn eða hvernig hárið okkar er á litinn eða hvort við erum með hár á hausnum til að byrja með. Allir eiga að vera góðir við hvort annan. Það er bara þannig. Punktur. Peace out. Peace out.